zam txim rau tus phooj ywg uas ua txhaum. Coob leej tuaj txoos ua ke, txhawm rau qhov mloog Vajtswv txoj lus ntawm Tswv Yexus. Hnub no Tswv Yexus tau piav ib zaj hais txog kev zam txim rau lwm tus los ntawm siv ib zaj lus piv txwv. Muaj ib tug vaj ntxwv uas zoo. Tus vaj ntxwv no qiv nyiaj rau cov pej xeem, txhawm rau qhov cov pej xeem thiaj li muaj nyiaj siv. Cov pej xeem tau cog lus hais tias thaum txog lub sij hawm lawv yuav them cov nyiaj uas lawv tau txais kom tag nrho rau vaj ntxwv. Hnub no yog ib hnub uas cov pej xeem yuav tau rov cov nyiaj uas lawv tau txais ntawm vaj ntxwv rau vaj ntxwv. Ua tsaug vaj ntxwv uas vaj ntxwv hlub tshua txog peb, cia peb muaj feem qiv thiab txais vaj ntxwv cov nyiaj mus siv. Ua tsaug ntau. Cov zej tsoom sawv daws xa nyiaj rau vaj ntxwv los ntawm txoj kev zoo siab thiab ua vaj ntxwv tsaug. Tiam sis muaj ib tug txiv neej, nws tau txais nyiaj ntawm vaj ntxwv ntau kawg li. Nws tau cog lus rau vaj ntxwv hais tias thaum txog sij hawm lawm, nws yuav them rov qab rau vaj ntxwv kom puv ntoob. Nws tau txais nyiaj ntawm vaj ntxwv yam ntau kawg li. Tiam sis thaum txog sij hawm rov nyiaj lawm, nws tsis muaj peev xwm yuav rov nyiaj tau rau vaj ntxwv raws li nws tau cog lus tseg. Thaum tus txiv neej no raug vaj ntxwv hu los ntsib nws, nws thiaj li piav rau vaj ntxwv qhov teeb meem uas nws them tsis tau vaj ntxwv yam tu siab kawg nkaus rau vaj ntxwv. Hwm txog vaj ntxwv, nyuag yaus tsis muaj peev xwm yuav them vaj ntxwv cov nyiaj tau rau vaj ntxwv, vim nyuag yaus muaj kev txom nyem ntau tsav ntau yam. Thov vaj ntxwv hlub nyuag yaus thiab lauj. Vaj ntxwv pom hais tias tus txiv neej no ntxim hlub heev, nws thiaj li txiav txim siab hais tias yuav tsis sau nyiaj ntawm tus txiv neej no. Koj yog ib tug ntxim hlub heev, koj tsis tas rov nyiaj, koj cia li rov qab mus tsev yam kaj siab lug. Tiag los vaj ntxwv, ua vaj ntxwv tsaug ntau ntau, ua tsaug ntau ntau. Nws hais rau vaj ntxwv hais tias, ua vaj ntxwv tsaug ntau, ua vaj ntxwv tsaug ntau. Tus txiv neej no taug kev rov los mus tsev yam kaj siab lug. Nws ntsib nws ib tug phooj ywg uas tau txais nyiaj ntawm nws. Hej koj, hnub twg koj mam li rov nyiaj rau kuv? Tus txiv neej no muab nyiaj rau nws tus phooj ywg txais tsis ntau npaum li cas. Tus txiv neej no tau muab nws tus phooj ywg uas tsis rov nyiaj rau nws coj mus kaw hauv nkuaj. Tus txiv neej no tau txais vaj ntxwv txoj kev zam txim uas tsis rov nyiaj rau vaj ntxwv, tiam sis nws tau muab nws tus phooj ywg uas tsis rov nyiaj rau nws coj mus kaw nkuaj. Thaum vaj ntxwv hnov txog zaj no, vaj ntxwv chim heev, nws thiaj li hu tus txiv neej los ntsib vaj ntxwv. Kuv zam koj tej nuj nqis tag nrho, tiam sis vim li cas koj thiaj muab koj tus phooj ywg ntes mus kaw nkuaj vim nws tsis rov nyiaj rau koj? Cov tub rog, cia li muab tus ntsej muag uas tsis muaj kev hlub tshua no coj mus kaw hauv nkuaj tam sim no. Thaum cov tub rog tau txais lus txib thiaj muab tus txiv neej no ntes coj mus kaw rau hauv nkuaj. Tom qab Tswv Yexus tau tham zaj no tag lawm, Tswv Yexus tau hais tias, yog nej tsis zam txim rau nej cov kwv tij los ntawm lub siab dawb paug, nej Leej Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej yuav tsis zam txim rau nej thiab. Vajtswv tau zam peb lub txim loj kawg nkaus pub rau peb thiab muab Vajtswv lub teb chaws ua khoom plig pub rau peb sawv daws. Yog li ntawd, tsim nyog peb txhua tus yuav tsum zam txim rau tus phooj ywg uas ua txhaum rau peb. Peb yuav tsum xam pom txog Vajtswv txoj kev hlub uas nws zam txim pub rau peb. Yog li ntawd, peb yuav tsum thov Vajtswv thiab zam txim rau tus ua txhaum rau peb txhua zaus.